ताबीरेब ख्वाई पुमनमकु इकाई खुमनबा उच्चबग लोइनना दिनेश मोइरांग स्टोरी टाइम की माइकईदगी अहानब मक्तद नुलुकना खुरुमजरी चैनल असिबु नुंसिबिदुना सपोर्ट तौबियु चानबिदुना लाइक शेयर सब्सक्राइब तौबिबग लोइनना बेल बटन आइकॉन अदुसु ऑन तौबिरम मसिना चैनल असिगे अनब वरिसिंग थागलप मतमदा अदोंगी फोनदा नोटिफिकेशन लाकनबगी दमक्तनी ngasisu mayam gidamak anabu wari ma puduna lakchari haujik taminarasi tintro konthongdagi kumarna laurei hoi te me tintro yar bro imungdagi taha tholai ahanbi kadaidagi yabano nangni ne ngasai dagi ngairi se changlakho kumar changlaktuna magi tintro onan ba kaukta masaduda tintrok singdu onanaba hapchilli yamna chawbadi haplakanu kumar nga thubo watli se sigumasi oina hapu se apa madu hek khallaga hapcharo hanagi tara ama leibaduga ngasigi sigadi tara manga sure ko paisa oina piro haire ro nangbo ngaprum oina piu haidai ne pibo boding aprum oina piu chumna ningsingbagi wanida nang na ngaprum hairamba numitu dagi ngaprum bo amatta thukhidre inak nang na phamenda phak ama thaduna yaima hipli ngaprum phabo uwa yaram dabi magi nupina tinthok khantok khanjin tawribadu yengli sumangna chahi ani mukki macha nupadu mafi amatta yaudana sanari iwaw kumar chakraba matungda yaima na hangi ngarang natra ngaprum ani pharakhibadubo hekta pithok pa yabrane lupa kunni aniduda silak libadu yai ma makha tarudre aikhoi gi patu mina lang khara tha khoi khara tha tawduna mare are madami gi oiduna leigadu saru khoi khara lairi basi thajiluki gi yai ma khumde ahan bi nupini yai ma na khumdabagi maram ha khangi khoi tharuraga kaiba chatkadori basi ayuk angan badani natrabadi mina kaithokhi ga dauri bani aduga satkadawri basisu mani madusu pata ahan bi chingnada na hai mamangi inamatumbi su satli makhogi patu aikhoi ga thangnana leiribani maga chatminar basu yai ayuk amada inamatumbi na khoida phari bangasi thathagi natti makhogi patu dagi di aikhoi gi na dum heli nga laiba kaya di kuire aikhoi na hanna yengbirakri basi yai ma tuminna lei माना तुमिन लैबगे आठा अहनबीनदी पुनिंगबा आठद पुखी अहनबी पात खोय थाबा चटली यायमा करिसु हाइदे नोमा इंगंग ना यायमन हाइदे ओंथोकना यामना फाख्रेदा हाइनिंगाय लैतना हरावी अहनबी मागी थबक्ता मापुरोयबना पुनिंग चंगबिरकले खल्लुबदा हरावना तम्मी सिफावबा इनम तुमबीनदी नंगी तिल खुलेंगदुदा ओंथोकनाबु थुजनिंख्रबंगा हाइदु ओइरे हाइना लक्नरिबनी असेंबा मखोयदौना तिल्लेंबा हाइरबदी यामना थुगदौरि जानी नुमित्तुदगी यायमसु तिल्लेंबा यावी करम करम तिल खुलेंग लेंगदगी हाइबदुसु अहनबिदा ताकपी अखोयगी पातु कमदौरिबगे थारो यामना हौख्रे अइना नहाल पोरकपा थारो मरिदु अखोयदगिनी कांबोंसु यामना हौई अहानबा उबदा अइदी पुकनिंग नुंसी मंदुना कपथोकलुरे नोंमैदी मी नेक्तुना लोइना पेंथोक हल्लगा थांजंग थासी अखोय करिसु वानिंगाय लेति अंगांग सुसु सुम पिक्तुना दी लैरोयदना नंगसे कया द वाजरबा नंगना नत्रा यायमा नोई सोनथांगना हायरई नंगी समजीसी कुइरेको अइने थोक्तबा अहनबी ममाई लुकथकी तुमिन्ना लैखी अयुक तुमदी अहन भी पाटगी मसा ngakta mafi icho na karai masadu iping pingi ipa pakhali yai mana hangi kaidore imungdagi makhon neglap khumlai kari su taude khoidi ahan bi khumlakte kaidorabano khalli yai numidang da achik pathugai duna ahan bi na hairi aigi samsi kathatlage yai ma bhap ta de mafi chona karak pagi wari lirai ahan bi kapna lirai wari ta na mapi irat chele i yai ma maya krak chik makokta
मखुत खुछा सिंगदुना सामखोंग यौना थिंजिल्लगा कन्ना कन्ना खुटुम तासिल फुक हौगतुना सगाइदे थमलिबा फुमलेन थंगोंदु चेत न पाइनिंग लई अदुबु असी बुगुमना लई निगाइदना मखोंग अनीदुदी याइमा मपी सिंतरे ममित उरई इसिंग कंबोंग सिंग अदु अमंबा अयुक अदु इरोई तोंगनुन चटली याइमा करीसु निगाइदा अदुबु करी ओइख्रबगे अमंबा अयुक्तुना इसिंग कंबोंग सिंग अदु थवाई फुकना चेली अहनबी इसिंगदा चिंगी मनम कोक्ट्रिबा यामलबा सांगलबा मसमना संबुल काइदुना जोइजाइनरी अयुक्तुदा अमम मपई अमा ओइना तुंगदगी कराम चाउरब मखुत अमना सोकदबगी तानरी मसम सिंग अदु करी ओहेन ख्रबगी अमंबा अयुक्तुना मसम सिंग अदु याइमना तपना हैरई नंगना आई होंद तमलिबसिबु करीनो आइबु कैदौ हाइबनो अहन भी खंप्रेक खंगे अदुबु तुमिन्ना लैखी इचिक चिक्खी खरनिगी मतुंगदा अहन बिगी मसम सोकपा ngамखिद्रबा नुपादुना माइथीबगी अमसुंग इकाइबगी खमथेंगना थीरबा ममाई अदु पूरदुना याइमगी मनाक्ता लाखी लाले हाइजकी माकी हिंगबा नत्रगा सीबगा अहन बेना पात चटपा नत्रगा चत्तबगा मरी लैनै हाइनसु हाइकी याइमा इंगक ngakki मखोगी करी मतिक मयाई लैदुना मखोंगना थोंगना लाक्तुना हाइजरिबनो हाइबा याइमा भाप तादी तपना बुदी खंगलई मारालगी चैराक पीबा ngamba नाहारोल कया मखोगी पातु लांदुना हंगत हंदा तोइना चटली खल्लुरगा याइमा अमुकसु नोकनिंगली मियोइबसे कयादा हिंगनिंगलीबा कुमार की पैसा पीख्रबरा पीद्री कयादी सुख्रे कुंथ्रा पिथोखिबा याद्रो पीनी कैदौरगे सुम याम सिनखिनी हाइबनिदा अहनबी खुमलक्ति याइमा मथंदा सोनजबकुम हाइरई तिनथ्रोक तानबा फावबा हेक ngamdeda ऐसे हाइगुमदना अहनबिना हाइरई कुमार की मतुंग इंदुना तिनथोक तानबदुम चटलसिरा खंगदि हदक माने तिनथोकतगी फंगलिबा पैसासी कयाम याम ख्रबन मी अतैना फंगनद्रबसु मादि कदाइदगिनो तालगा हेक्त पुरई ngaktinga ihe matamsi तिनथोक फावबा हेक लैने खरा लैरगदि सुफंगबु फंगदबरा करिन याइमा सोरमा सांगना होन्थै ऐसी करीसु हेक कानदेदा मसालुम लब इरोइदु लेंगम संगम दना याइमगी मांगद चटली लंबीद कनासु थेंगनदि अहन बिनदि हाइहौबने संपोट यहौनी हाइदुनसु नोंयाइद कनाना हौगतनबगी अत्या मकोइदु येंगलोरगा याइमसु खरदि ngल्ली हाइब याजे ngनबसिनदि फै खल्ली होरेल थेंगना नुंसा हाइगलकलब फावा खोइगदबगी सरुक अदुगिसु मथक्ता इरोइदुगी फिबमदुदा यारेब मखै तूना खोइबा लोइहौदबसु यादबनी अकंबा खोंग लंबीदु लोइरदुना हुयौना पुत्थबा लौपाकता चटलमदाइदा इरोइ मथक्ता तोंगनिंगदा तोंखत्ली याइमा चटपद मंगम साननबा लौफमदु ताना चुमद्रिंग चटननबा कांफाल लौनता पटलौनता ओंथोकना फरक ताख्रबा लौफमदु सन्नगा खोइबा ngamba nate engine changnaba lambisु leite मसागी इरोइ का लेरमद्रबदी याइमा अमुक हेना वारमगदि लेपक नवांगलबा इसिंग कंबोंग सिंग अदु अमंबा मपई अमगुम याइमगी मांगद लेरि मदुगी मनाक्तने मागी लफम दु तमना चंगसिली इरोइ दु तपना इसिंग कंबोंग दु असुम नक्सिली अमंबा मपई दु असुम नक्सिली खंगौदना इरोइ दु चटपा चप लेखी याइमा कोकचाउबी फुंखन ममित्तु लाउथोक्तुना येंगली कंबोंग मरक्ता अदुदगी तपना मसा पुंबा पंगथरबा मी अमगुम ममित्तु उइसिनखी याइमना ममित पांगथोरकपा मतमदा अयुक्की अमंबा लेरमद्रे ममाइगी सरुक खरा नत्तना मसा पुंबा इसिंगदा तिंगदुना लबुक्तुदा लेरमलिबा मसागी फिबमदुदा इंगक ngakna फुक हवतके तवी अदुबु हेक हौगतपा ngamde
masa pumba itek ti yai ma bhap tare mamit tu urei amamba yuk aduda ngoro ngauna migi mawong manba ama laichil ma phone gum ising kambong marak tudagi likhalak laga mahak tamna tapna paisilak kibadu ningsing lubada tu chungi mamai du laithoktuna ising kambong sing aduda yenglai numit ki taru raba mangal aduda ising kambong sing adu hanagi icham chamba mausagi mataudu adum oiduna leiram sorama hondoklaga yamna wana hawgatlaga ngahak leptuna lei madudagi kangphalgi lambi adomda tapna lai laikhomna phajinbagi mathakta makhong anidu ipang thabagom satpada mangam isan sandi masadusu laikhom leinang pumtai tai yengbada laikhomgi mi mali akangba khong lambidu hek kakhatpaga makhong tingthoktuna phamthei yaima sor mapi ama sangna hondoklaga ising kambong sing aduda yeng madudagi mamit usinduna ngahak amuk leiroga magi iroidu koine yenglai leiba udrabada ising kambong singduda mamit kuptaba makai amuk yeng nemna mengna thorak liba numit ki mangalda sangna tari masagi mami duda amuk kuina yengduna lei madudagi maru luk thaduna amuk lei makhongda mabuk pik thanba makai tinpha anina chiklibadu urei tinpha ani duda amuk yengduna lei nathanda labuk tu da kaidawriba yai ma khamprek khangi yengthok lubda hanbi oirami laikai gi pakhang macha amasu loina rei iroi kakhat horabra yai mana hangi kuire karakpa nangna suka karak mandabaduda kaidawrabano haiduna nungsa thiduna laklibani kaidawre laikhom leinang itei ri dudi haima tinpha na tro chiklibadubo tinpha chikpaga amata khangrabara tawrisibo ibungo amukta lauthouni nang tadasi mawong amai tawini nupa masaduna tinpha lauthoi masu hangi kaidawrabagi tada ising kangbong sing aduda munna yengi yaima hairei yumda haigi nakhoini aibu samlo law khongsi irum lum lai okna bani wari pumba taraba matungda laikai gi ahal maiba saba purelna hairakpan wari tareba mayamsu mana hairibadu yaningi adubu lapudu dangdi yaningdi hauzik pu lai tin gi wasi thajaba yaribarane lapuduna hairakpani yaima nangbu thajabarane lai thajaba thajadabagi wafam yaimada thoina leite aduga mana ukhibadu mamita pangu ubani haibasu yaningdi khumlai kari haiduino khangde taibungu mi mau manba amana kambong maraktagi laichil mapongum ngoro ngauna likhallaklaga ai tapna paishillakpaduni ainu ukhiba lai laibani ne ibungo purelna lapudu da haibani nakhoigi tinkhet laikhet padu tawganu mafamdu matam amada pathabilau kol haiduna laifam kanbada haina remlibani aikhoina sanjal changak ngamlakpada mafamduda sanga cheluba hai soidana sanga changluraba mabuk kangkhatuna adum sire laifam kankraba songkraba hauzik tanidana nakhoina lau uribase ha songlambadu nakhoisu uhuramganida ado ipal lai okna hairabadi yai masi nahal nang okna ba yare ngasi ngarang natte haiba mana laufam si urakliba sidani ne mioi begi dasagi manai hairibase nahan makai okna drabasu ngasidi okna redana ahan bitumina laibangamde ado ipal hauzikpu fatanungda haibu masa hinglaklibashi farabani siubu hairabadi adum siramba yare gari haige mana wanthaduna tabadu uplamba thoklo adum loirena ha kripa lai kari sunungsa thirunu adu ipal makhongsi irumlumi hairisidi aipa lai ongna babu kaisu taude haibrane adubu ipal lairidana thawai mi kaukhatlaga
usil tamlaga marai na phajani adugane ipal na haigadaba haibabu nakhogi doctor nungdargati yengba yade ko lai tinga doctor ga chanade ipal yengoi hairabasu atopa maitei maibada yengadaba maitei maibada bap taredana maitei maibagi thajabada maiba purelgi khayom chabanda numit kayani hauki kaisu tauroi haina yaimagi makhongdi lumba asum henjile matam asida asumna sum leiba yaribra yaima tap thaba ngamde ahing nungthil tumba chaba laupham duna mabu kauri phuk ahwatuna chatningi laumi na lau udrabadi karam na hingani yaimagi mamangda tattana leplei laupudu kamdau si haiba yaima ngaibagi ngaibiba numit kharani daga ngaibiu taibungo aigi budi ngaige hairibani aduda matam se ingel yausilakle do matam sigi wane yagani taibungo loina nangnagani hanasu haijakhrabaduni lawon amadi khoiba loirabani kuina kunduna leiba yaba nanau natteda khongsina hek pharakpada phabu pharaklabadi ngasi nini humni sida soidana pharani yengbiu yaima phuk hawatuna khongthang ama ani yangna thangbagum thanglamlaga tu sinki aduga hawgat hanba nanghandana amuk phammi kaisu tawdabagum nokna hairai ipal ibungo si lairam tilamdi phajana khangbani taibungo mana irat puja tawduna kaya thuna pharaklibano hanadi koksi yamna ngawrami khwang sisu yamna narami aidi sibu siradra khalurabani hauzik loina phare khong sida ngaire masisu ipal ibungona kuiraroi pharani hairibani aduga taibu nanaudi lawphamdu onthokna pamjakhre laifam phana kan sano kayaraksu wanthasano karimata bera leite ai karimata khande taibungo nanaw karimata khande yaimagi mamangda kuina leplamdre lawpudu masagi lawduna ising manungda laikhibadagi asuk kuiba asi marau leijadaba lawmi ama oiduna lakli yaima lawphamdu hojikti pat ama oibadagi hena karisu oidre lawpham oirami haibigi khudam amata su leitre lawmi oirubana lawpham ama khakki damak kharai khangdana chenki maguma marau thumkhraba lawmi kayani tarai lawpham ama hekthi ba phangkhidi kaina thangda मीना कया पामनद्रबा लौफमदु फंगजदुना चानिंग ताना सोर होनबा ngamjakkhibani palauda hainajaraklaba mangonda लौफमदु सेमबा करी leiba wanu magi makhutna sokpada tapna sana olaklibani adubu sana sabana sanagi mapu oiba yabra masagi marogum hotnai haiduna su laupu oiba yabra kayam kuina mabu ngaiduna leigadage ingel atiage amangbano magi damak kaya kuina ngaibiu yagadagi ngairamdre chatkre yai magi mamit tamak chotlamlaga ingel gi nongju tamnarare amok manghada thawan gi khulolaba phauna sing yai ma makhong paiduna kapi ngairi basibo langban gi nungsadura natraga khawdokhraba poinu gi labuktura anak padagi arap padagi माइब कयानसु फहनब ngamlakrab matam adudadi hospital leiduna doctor yengba hokibadu amukta ukhidraba khuchu khulai mamal yamlaba hidak langthak mathau chillaba doctor sing phada phagadugum khanki adubu sat hek pharakani khalamba wakhaldu lalamle khangjarak padagi di mathanta gi nungai minoktu mathanta adum manghan jakre yai miro leijadaba मान मयुम थादोक्तोना कया कुइना leiba ngamgadage humang mamal na hingba man kaya kuina hospital da leiba ngamgadage kuiramdre doctor gi hidak langthak che chang poktak kaya galoina na yum da adum lakle taibungo dagi paisa kaya pusillaba lising manga yaima khangprek khange iroidu yonkre makum matha suraklabani mamit mamai pangba phawbodang di haiduna khanglambani machit pusilluba sendolga koknakhi baduna dum phare khali yaima kaisu leitaba
ꯁꯖꯤꯛ ꯀꯣꯛꯊꯣꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯐꯩ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯄꯥꯟꯗꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅ ꯐꯩ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯇꯨꯈꯤꯕꯗ ꯀꯌꯥ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯏꯃꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗꯅꯤ, ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯟꯕꯤ ꯈꯨꯂꯪ ꯆꯠꯂꯤ, ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ꯫ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ, ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯏꯔꯥꯞ ꯂꯥꯞꯇꯅ ꯂꯦꯞꯊꯨꯝꯂꯕ ꯂꯨꯔꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯧꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯅ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯀꯧꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯆꯨꯡꯗꯅ ꯀꯐꯩ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯔꯣꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯤꯞꯄ ꯐꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯏꯃ ꯎꯄ꯭ꯔꯥꯛꯅ ꯁꯤꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯆꯠꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯇꯩ ꯇꯥꯅꯕ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯧꯅ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯨꯞꯈꯤ꯫ ꯊꯃꯣꯏ ꯐꯨꯛꯅ ꯉꯝꯖꯕꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯌꯥꯏꯃ, ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯁꯦ ꯃꯤꯠ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯣ꯫ ꯌꯥꯏꯃ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯇꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯤꯡꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯩ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯒꯦꯅ꯫ ꯑꯍꯟꯕꯤ ꯌꯥꯏꯃꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨ ꯊꯧꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯃꯤꯠ ꯊꯨꯞꯂꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯊꯟꯇ ꯁꯤꯒꯗꯒꯦ? ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯒꯅꯤꯅ꯫ ꯌꯥꯏꯃ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯇꯥꯗ ꯏꯇꯩꯃ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯔꯥ? ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯔꯥ? ꯄꯩꯁꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ꯫ ꯄꯩꯁꯥꯕꯨ ꯀꯌా ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ? ꯌꯥꯝꯗꯦꯗ꯫ ꯀꯌా ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ? 95 ꯈꯛꯇꯅꯤꯗ꯫ 95? ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯣꯟꯖꯩ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯥꯕꯨꯗꯤ ꯀꯥꯔꯛꯂꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯣꯔꯥꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯉꯥꯏꯔꯣ꯫ ꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯗ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯀꯨꯃꯥꯔ! ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯐꯨꯝꯂꯦꯟ ꯊꯒꯣꯜꯁꯦ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯣ꯫ ꯁꯒꯥꯏꯗ ꯂꯩꯀ꯭ꯔꯥꯝ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯂꯒ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯐꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯟꯖꯩ꯫ 95꯫ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯝꯕꯣꯡꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯏꯔꯣꯏ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯌꯥꯏꯃ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯥꯛꯇꯤ ꯁꯨꯛꯌꯧ ꯌꯧꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯍꯟꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯟꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯔꯥꯝ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯝꯕꯨꯜ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯁꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯣꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯃ ꯃꯈꯥ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯌꯧꯕꯗꯤ ꯁꯨꯛꯉꯝ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯑꯍꯟꯕꯤ ꯅꯣꯛꯅ ꯆꯦꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯛꯅ ꯆꯦꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯏꯃ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ꯫ ꯃꯁꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯌꯥꯏꯃ ꯈꯪꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯅ ꯑꯍꯟꯕꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯈꯛ ꯌꯥꯏꯃ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯂꯧ ꯌꯩꯕꯗ ꯈꯨꯂꯪ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯈꯨꯂꯪꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯇꯩ ꯈꯨꯂꯪꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯨ ꯌꯥꯏꯃ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯤꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯂꯪꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯐꯪꯗꯕ ꯌꯥꯏꯃꯕꯨ ꯈꯨꯂꯪ ꯑꯣꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯂꯛꯅꯈꯤ꯫ ꯀꯂꯛꯄꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯄꯜ ꯑꯃ ꯌꯥꯏꯃꯗꯁꯨ ꯐꯥꯎꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯅꯣꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯪꯅꯩ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯑꯃꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯨꯔꯒ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯏꯅꯕꯤꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯜꯂꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯈꯔ ꯑꯍꯟꯅꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯄꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯖꯩ꯫ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯈꯔꯁꯨ ꯌꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯍꯥꯔꯣꯟꯅ ꯐꯨꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯣꯛꯐꯝ ꯆꯥꯗꯕꯗ ꯁꯣꯛꯂꯨꯕꯅꯔꯥ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯊꯈꯤ꯫
imung manungi lau singi thabak pumba thabatonggini nupa phattabagi nupi ama oina wafam thokpa thabaton wai masasu pokti maraibak thirabini ani subadana thabaton masak phajai yaima amasung magi marup singna mingau yadabadagi itaima kauzabani angang mapok matang phai mamit ngawi mafi kongali tanja phanglabadi hena dum komhanba yai yaima amasung magi marup mapang singna ani subagi sida oina thabaton bu khangi hayeng pige hairaga pirak khidraba paisadu nongmadi yaima na thauki nangbu paisa yamna chillabarane thabatona noklaga hairi chinba haibabu pakhangni kaino itema is pakhangni kaina nangbu nupi koiba hairabaro aigi sambul sibu thokpa ngamjagadaro yaima swai lawi ngamsu ngamloidabada thabaton adum nokli michi yauna makha tarai ngamgani hairabadi nangi khulangi paisadu adugumba amaga aigonda pirakpa taba khangledana yaima thabatonda paisa pikide pap puinagi wakhalda natte kirakpani ahan bibu hena nungsirakpani yaimagi wakhalda thabaton matam kuinadagi tamnaduna lakhi kauthoknaba kanna hotnai ahan bigi wakhalda ahan bigi phajaba ningsingduna adubu thabaton hekta phenjilai aduga thabaton amasung ahan bi amat oinasu hek hek urai yet chinari makhoinigi manaba lay manaba oidunasu makhoini amat oibadi yaima sukya yanindi noma numidang ama khangba ngamdaduna ahan bida thabaton gi wari li thokhi ahan bibu chelakhi adubu ahan bina manakta leira phawada thabaton bu pungkaw hek kauthokpadi ngamkhidi yaima awaba ma oikhi karino khanki masana masabu angak phangna chingna jaki itai ma thabatonda laikhiba aigi khulangi paisadu nang amukta thaudo udana hera adubu adum laijakhra sanu kaidobagi atai de laikhibadi ai mangonda di sukya yade haujiksu engonda mana haikiba sing adu adum haiduna lairibo ining paisadu mangon hek lairiba makai ai pothapom khanglaro mana ibu pangdaba oina mana yengleba miyangdu achumba oina ukragani haujiksu mahak ai lakhiba yari khalamgani paisadu laukthoktaba sungya yade laukthoktaba sungya yade ahan bidu paisadu di laukthokpa ngamkhidaba natte tanja phangkhidabani nungthil ama patchangda nupa amaga nataba lamchat chatnami haiduna mayamna pharga kaina katki thabaton nupadu thabaton khoigi mapamlonggi mini mamang pata lang thaduna uchek hek hek pharabani yai masu sajik phan ma chatpada nupaduga mari mangarak thengnakhre kaina katpaduna mayamgi wayel oikhrabasu masa solaba laikai gi mayamba adugi khalluraga yai nungai tabadi poi pap chaduna hingadabgi saruk sikhibna phai haiba achaw wakhal adu mayamba adugi damak yai ma khalluba ngamde amuksu kaina katkibana phai khalli ahan bina phagi tawi khulangi paisa dudi kamdauba yaimana khummi tanja phanglabadi thaugadabani laugadabani kuirabagi tungda ngasidi yaima thabaton bu ningsinglai mamit usinduna makut khubam anidu mathabakta thamlaga mathanda sonjai ai lan khideko kanadasu ai lan khideko ahan binu medangi chak thongli phak amada yaima long na hipli itei ma thabaton du sukhtheng thengnadrabra yaima na hangni kanano haiduna ahan bi ngahak khalli khanglak laga noi hanglai haujik phawa ningsingli bara ngahak tumina leiroga yaima na tapna amu hanglai kumadu ngaprum phalpa ngairi bara paisa oina pithokre kaidau ngai ngasai kaithel kumlakpada yaimai ingak ngai nangi ngasai ki nga dubu kaya silakkene cheng duna kadai digi paisa na walakliba ahan bino e karino kumana haibaduma hekta piradro
lupa kunthra khaktani pikiba madusu yamu yaman khrabani yaima hena ngai mabu yabrane yadaba yabrane yaima ahan bida munna yengi ahan bidi chak thongbada pukning sangi yaima na mawonda miyeng ama yengli haiba ma khangdi khanglam labadi miyeng dugi maram hanglam gadaban yaima na khangai hairai nangi samdu kakthatlagera ahan bi yaima da sangtruk yengi miyeng du yamna sakti lei yaima ahan biga mitchana bangamde hairuribadu yamna lalbagum natraga haifam sukthok thoktabada hairubugum masada phawi aigi imadu lukhrabi ni ahan bina tapna hairai aikhoi ichil inaw nupi ngakta ahumni aina ahalni ipagi masaktu karam tawbage ai haujiksu chapchana ningsingba ngamde imana aikhoi isilna ahombu karamna chawngna bayoglakpage haibadu ai haujiksu ningsingli imadu yamna waki adubu aikhoi nongmata wai haikidi adubu aigidi isa ama khaktani madusu nupani aduga imagumna lukhrabisu natte aidi masi hairaga ngahak tumi laiki magi khonjal du ni i tapna muk makha tari laikai ni imabu chinthi bi haiduna he hek sei ima su kari gumba matamda oi dabangangi kari gi imana asumna tawkibano matamdo da ai koi khangde haujikti ima su laikidre adubu kana gumbana aigi imabu lamchat naidabini hairabadi ai khangba sugam ngamloi ai khangba sugam ngamloi ahanbi thingba ngamdana hik kablai yaima mamit tapna ushili wahi amata hairatte ahanbigi mama kanano haiba mahak su khang Kwai pumnamapu amuka hanna Dinesh Moirang story time gi maikei dagi wari asibu hawudagi loibu phawba tabi bagi damak ikai khumnaba utchai athuba matamda anobu wari amamuk puduna lakchage ngasigi oinadi mayamdagi kainanabagi athang nijari pinabirasi